uDomo sithandaze because imoto ifike la esibhedlela ngathi hamba sengithandazile endlini. Amen. Amen. Yathi xa ingathi imoto ifuna useka nyanyani ingathi ngawo nyanyani baqala vuseni ayaqonda Amen. ayaqonda umlala nyanyani. Amen. Amen. Abe nqonde understand now uThixo wamtheni lo benimthatha endlini uhamba nami kunangoba kanje. Amen. Ngoba kangathi abezeni undiyekile kangathi amthandaza uphelile kangathi abezeni ngophinda uthandaza because wawuphelelwe inspiration khange uphelele. Amen. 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 Bona ngoba understand uba xa uzibona uyazika ungona ofuna ukukhalipha xa ubona usengxakini ungona ofuna ukuthandazile. Amen. That is why kukhona ingoma eculwa kudala ukuthi icula kuBrenda esithi hayi mna ndithandaza xa usilehe qha. Amen. Icula kuBrenda loo ngoma leyo abantu benza loo nto namhlanje. Amen. Kanti abantu aba-understandayo baqale balungise umsele imvula ingekani Amen. baqale baxhome iroof umuntu engakahlali endlini. Amen. Aqala iplasterisini ndayisamente ndayipendile engafaka ifenitsha ngaphakathi. Amen. Ngoba uya-understand uba ngenye imini kofuka uqhithela. Amen. Umuntu a-understandiyo wenza noba yintoni. Amen. Ungena noba kuphi Amen. thetha noba yintoni Amen. uhamba noba kubani. Amen. Hayi ngabathixo sonke. Amen. Thixo sithanda sonke. Hayi cawe ziyafana. Hayi sobe sikho uThixo eyi-one kanti ayikho njalo. Amen. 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 Ithi iBhayibhile mnye uThixo mnye nomlamleli phakathi kwabantu noThixo. Amen. Umuntu obizwa uba ngubani uYesu. Amen. Once umuntu abele cawubhata akamamkelanga uYesu. Amen. Once umuntu abele cawubhata akasindiswanga akanayo insindiso ngaphakathi akanazo iziqhamo zensindiso akanayo uThixo ubiza ntoni igama kaThixo. That is why ke ngoyithi iBhayibhile abona abantu abasele ukuqonda boze bafike ezulwini bathi yabona mna ndandibeka izandla kuphakama izikhwala. Amen. Ndandibeka izandla kuvuleka abantu abangaseviyo ngendlela. Amen. Ndandisithi ngegama likaYesu bese kuphuma demoni. Athi Amen. Yesu phumani ngaphandle. Amen. Ngoba abantu abaswele ntoni i-understand Understand. abengaqondi. Amen. Ithi iBhayibhile uYesu Kristu abakhuphele ngaphandle kodwa bekade beprofeta Amen. bekade bebeka izandla kuphile izikhwala Amen. kodwa bathini balahlele ngaphandle.